Ŋa n na hakkiloolu ke kiliŋ ti, ŋa n na miiriyaalu ke kiliŋ ti, ŋa ɲiŋ bankoo jiibee, aniŋ ŋa balafaa soto n na diŋolu ye, n ka mennu wuluu aniŋ m bi naa mennu wuluu la. Gambia wuluulaa bee, samandaa juunoo niŋ i ye subaa sali, ŋa ali bee daani, ali te ali loo ali diŋolu kunto, baa ali ye i jiibee i be siinoo la. Gambia bee, i be NPP baŋ, i be UDP baŋ, i be GDC baŋ, i be PDOIS baŋ doyi, i be party wo party to. Ŋa ali daani niŋ fanoo keta ali ye subaa sali, ali te ali loo ali wuluu diŋolu kunto baŋ, ali ye i jiibee i be laariŋ i be siinoo la. Ali ye sii fanaŋ, ali ye i miira ɲiŋ diŋo meŋ be laariŋ a be siinoo la. Ite meŋ mu wuluulaa ti, ite meŋ mu ne parendi kaŋ ɲiŋ diŋo ɲaato puru a la sooma. Ŋa ali bee daani, Gambia wuluulaa bee, biriŋ kee kundaa fo musu kundaa. Niŋ ali ye subaa sali talaŋ 5 subaa, ali salita, ali pareeta. Ali taa ali diŋolu la buŋolu kono. Niŋ duŋ ali niŋ i be buŋ kiliŋ, ali sankee wulindi i kaŋ, i ye tara laariŋ laaraŋ kaŋ. I ye loo i diŋ kunto, just 1 minute. I ye diŋo ɲiŋ jiibee. I ye i miira ɲiŋ diŋo la sooma la. Aniŋ ite be donkaŋ Adama Barrow meŋ nooma, aniŋ a la musoolu, wolu jiibee be daamiŋ, aniŋ i diŋolu be mintoo le, aniŋ wolu diŋolu la sooma, muŋ ne pilanta wolu ye, janniŋ i be tara la kaajoo feteŋ na Adama Barrow nooma. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ faŋ konnanteyaa aniŋ faŋ jawuyaa bula, ali nene te taa la ɲaato. Saŋ wo saŋ, Ala maŋ baluu la, wo le be tara la ali bulu. Aduŋ duniyaa maŋ tara moo batu kaŋ. Duniyaa is going. Duniyaa be taa kaŋ ne. But stop keeping dreaming. Ka a fo, a dey go, a go better, a go better, a go better when? A be beteyaa la, a be beteyaa la. Bori luŋ jumaa, waati jumaa, a be beteyaa la? Because Ala ye hakkiloo dii i la, i ye wo hakkiloo taa, ite faŋo ye i la hakkiloo jamfaa, i ye i la hakkiloo betray, because hakkiloo sondomewo ka hadamadiŋo ɲoro kuu kendoo doroŋ ne kaŋ. Muŋ ne ye a ke sondomewo be a yitandi ke la ko Gambia maŋ tara beteyaariŋ. Gambia ɲaatonkoo maŋ tara bankoo dookuu kaŋ. Ite diŋolu, Gambia mansakundaa ɲaatonkoo maŋ i diŋolu keyaa, i la sondomewo ka ɲiŋ bee fo i ye ne samandaa. Bari because of faŋ jawuyaa, faŋ konnanteyaa, i maŋ keyaa la. So, wala ali ali diŋolu, tilaŋ m bee ŋa n faŋ sasi baŋ. Moo wo moo i be kuu wo kuu to foloo, samandaa, niŋ i ye subaa sali, ali taa loo ali diŋolu kunto, ali dimmusoolu, aniŋ ali dinkewolu. Ali ye sii, ali ye i jiibee, i ye tara laariŋ i be siinoo la, i ye loo a kunto as a parents, i ye i miira baŋ ɲiŋ diŋo, ite ye muŋ ne plan ɲiŋ na kuwo la sooma? Aniŋ ɲiŋ mu ɲiŋ bankoo diŋ ne ti. Ɲiŋ ye ɲiŋ ɲantoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne, a ye londoo soto. A ye ɲantoo soto le, a ye baluu kendoo soto. A ye ɲantoo soto le, karaŋ siifaa wo siifaa, a ye a soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i faŋ ɲininkaa baŋ, Barrow maralaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye opportunity yele ite ɲiŋ diŋolu ye ne baŋ, fo a ye a bundaa soro i diŋolu ye ne? Janniŋ i be kidi la, i be taa la directiono la, i faŋo maŋ a loŋ ko i be taa kaŋ daameŋ. Gambia diŋolu, ali sii, ali niŋ ali faŋ sondomewolu ye kacaa. Biriŋ Koyina fo Kaato, moo wo moo niŋ i ye n na ɲiŋ audio lamoyi, ali a daamuta siniŋ subaa la. Sooma subaa, niŋ ali ye a sali sibitiluŋ subaa juunoo, Lukare, ali taa ali diŋolu la sankewolu wulindi, ali ali diŋolu la bundaalu yele, ali taa loo ali diŋolu kunto, ali ye i jiibee fo montoroo miniti 1 o 2, i ye ɲiŋ diŋo jiibee. Ite meŋ ye ɲiŋ diŋo wuluu, a la responsibility be ite le bulu la. Ite ye muŋ ne plan puru ɲiŋ ye ke moo kendoo ti sooma? I ye muŋ ne plan a ye? Dukare, ali ŋa wo fanaŋ jiibee baŋ. Ŋa a miira niŋ ŋa wo ke, m be faŋ jawuyaa meŋ na, aniŋ faŋ konnanteyaa, aniŋ faŋ sooma kasaaroo, tumandoo n si wo stop. Bari ite be doŋ na Barrow nooma, wo diŋolu bee fele laariŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ. Ite be doŋ na kaajoo busa la Adama Barrow nooma. Samandaa wo samandaa, i ka dalasi 150,000 le dii a la aniŋ dawaloo. Ite niŋ dalasi 500 faŋo buka taa noo marisee to ka suboo faŋ saŋ. Doolu faŋolu be jee biriŋ banna saloo bota a la. M be saayiŋ meŋ to, niŋ i be a fele hani bii i maŋ suboo domo. Ɲiŋ te masiiboo ti? Moo ye tara bankoo kaŋ karoo a buka suboo domo noo. Haa? Niŋ a maŋ ke ɲiŋ furundiŋ buukunaalu ti. N na ɲeebaalu mennu fanaalu be koyiriŋ fere, Mansa Taalaa ye a jurumaa n na baa kono ka a domo. Wo le ka fula keebaalu nunkundi. I ye wo ɲewo fanaŋ bee taa, i ye a bee waafi tubaaboolu ma. Haa? Fuloolu felenti bii. Fula nunkuriŋo maŋ siyaa, fuloolu bee be labariliŋ. Because i ka ɲeebaalu mennu domo, i buka wo ɲeebaalu domo noo. Fanta Seydi, m be fuloolu fee ɲoo la. Sanawoyaa diyaata baake. I ye a je. So, ɲiŋ bankoo Gambia diŋolu, ali kare, ali ŋa sii. Ŋa ɲiŋ bankoo jiibee baŋ. M be muŋ ne plan la ɲiŋ bankoo ye ka a je ko Barrow diyaa kuyaa, Barrow te loo la third term. Either kayiroo kono, or kayiroo tanoo kono. Because n niŋ Barrow ye fitina, ŋa bankoo taa a bulu, wo le be sooneyaa la diina, soojaroolu ye bankoo taa, n ko n niŋ wolu be naa fitina la. Because niŋ n niŋ soojaroolu fitinata, wolu be luwaa santo la, wolu maŋ tara luwaa duuma de. I si a bee buŋ kiloo la, i ye moo bee faa. Waraŋ janniŋ m be duŋ na wo kono la, n faŋo le ye meŋ tinkitaŋ ka naa n ko furewo, ŋa a samba State House, aniŋ ŋa presoo laa a kaŋ, a ye bankoo ɲiŋ bula janniŋ soojaroolu be a taa la a bulu. Ko soojaroolu niŋ wolu ye a taa a bulu, Gambia, we are finished. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii le mu ke kotoo saloo ti, m be bankoo diŋo bee hakkili daani la. M be duwaa fanaŋ ke la bankoo diŋolu ye, Alamaa maa bee la saŋ jamaa jamaa la, saŋ kutoo, misilimoolu la saŋ kutoo dunta a kono, Alamaa a ke la saŋ kuta diimaa ti, Alamaa kayiroo siyaa la, samaalaalu, Alamaa ali la samaalu beteyaa la. Ala maŋ n so la neemoo jiyo la, Ala kana n so masiiboo jiyo la. Ala maŋ n so la neemoo foɲoo la, Ala kana n so masiiboo foɲoo la. Baa masiiboo, dimbaa masiiboo, saatee la alibalaa, bankoo la alibalaa, Alamaa Ala ye n bee tanka a la. Alamaa samaa diyaa la. N na baadiŋolu mennu be laariŋ laaraŋolu kaŋ i maŋ kendeyaa, Alamaa Ala ye i so jaata kendeyaa la. Alamaa Ala ye a taa ali kaŋ ka a koolaa ke ali kayiroo ti. Ntelu mennu saasaa te ntelu mennu la, Ala maŋ n tanka la saasaa la. Ala kana saasaa koloŋo laa doodoo kaŋ, Ala la kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Jiidi kuwo be koleyaariŋ mennu bulu, Alamaa Ala ye ali so diŋ barakamaalu la, ka i ke misilimoolu ti, Ala kana i ke kaafiroolu ti. A be mennu bulu, Alamaa Ala ye i baraka ka i kafu, ka i ke misilimoolu ti, a te mennu bulu, Alamaa Ala ye a dii ali la. Kee kuwo be koleyaariŋ musoolu mennu bulu, Alamaa Ala ye ali so kee kendoolu la. Kee kendoo, kewolu mennu fanaalu mennu ali be lafiriŋ musu kendoolu, Alamaa Ala ye musu kendoo dii ali la, Alamaa Ala ye futuwolu barakoo ke n na futuwolu ti, Alamaa bankoo yiriwaa la, Alamaa bankoo tanka la, Alamaa bankoo tanka la masiiboo la. A be ɲiŋ moo jawoolu mennu bulu, Ala ɲaasilanbaloolu, kunna kuwolu, haasidoolu, konnanteelu, Barrow niŋ a la ɲiŋ koŋ kafoo moolu, Ala maŋ n na bankoo bo la i bulu, Ala maŋ i malu la. Luŋ meŋ na Mansa Tallaa be maloo bootoo tambootoo laa la i kuŋo to, Ala kana a fo n doodoo kooma, Ala niŋ biiluŋo horomoo niŋ a barakoo to, Allahumma salli horomoo to, laa ilaaha kumoo barakoo to, salli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, m be labaŋ na soojaroolu bulu le. Bari Afrika, niŋ ɲaatonkoo siita, a ye a sitaada a be bankoo kodoo baa tara ye a tiɲaa la. A be bankoo la luwaa tiɲaa la. A be banku diŋolu la ɲantoo tiɲaa la. Moolu mennu ye a kuruu, wolu ka a fo a ye ne continue, i be meŋ na, i be kuu kendoo le la. Bari wolu fanaŋ la baluwo be sooneyaariŋ, wo le ka wolu la baluwo sooneyandi. Ɲiŋ ne ka kamfaa dundi fondinkewolu la, i ka kidoo taa, i ka bankoo taa. Gambia ntelu maŋ suula soojari maraloo la. Bari m be a kono la sanji 22. Ŋa toorayaa niŋ ŋayiboo meŋ ke a kono, a warata baake. Wala niŋ Allah subhanahu wa taala naata m maakoyi m bota a kono la, muŋ ne ye a ke m be sii la moolu be murundi la wo kono koteke? Muŋ ne ye a ke ntelu be sii la, n faŋolu ye moo mennu naati puru i ye bankoo dadaa, i ye banku diŋolu la ɲantoo beteyandi, i ye banku diŋolu la baluwo beteyandi, wolu siita wolu bee la i faŋolu la baluwo niŋ i la ɲantoo le beteyandi kaŋ, i ɲinata banku diŋolu la. Silaŋ i be bankoo moolu ɲori kaŋ masiiboo kono la, maa teyi, ka banku diŋolu hadaani, ka bankoo kasaara, ka moo baa tara diŋolu cika naŋ, mennu ye ɲiŋ bankoo dundi porobuleemoo kono. Mennu lafita, mennu ye a ke bankoo moo wuli 15 borita ka bankoo bula 2016. Ka i naati ka Gambia duŋ i bulu la. Bii niŋ wolu lafita meŋ na, wo le ka ke. Niŋ i ko meŋ be duŋ na State House, wo le ka duŋ jee. Niŋ i maŋ lafi meŋ ye duŋ jee, wo buka duŋ jee. Ɲiŋ mansa kundaa kuruŋ, meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ tara feŋ feŋ na, fo ka moolu hadaani, mennu yeloo bonta ɲiŋ bankoo ye. Gambia diŋ bee be siiriŋ, m be Adama Barrow jiibee la. Aduŋ Ala ye hakkiloo dii hadamadiŋo la le, meŋ ye i nafa i ye a loŋ ne, meŋ maŋ i nafa i ye a loŋ ne. M bee ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow be ɲiŋ bankoo samba kaŋ ɲaameŋ, a maŋ banku diŋolu nafa, a maŋ bankoo nafa, A be bankoo la ɲantoo le kasaara kaŋ, aniŋ bankoo la sooma. Bari m bee be siiriŋ, n ka a fo ɲoo ye ko a be beteyaa la le. Ali be loo la, ali ka a fo ko 2026 m be Adama Barrow bondi la le. Atelu ye sii doroŋ, ali ye wo garanti soto daameŋ, ali be wo fo la le. Atelu be siiriŋ, ali ka plan. Kiritiyolu fanalu be meŋ plan kaŋ, atelu maŋ feŋ loŋ wo to. Niŋ ali maŋ act, atelu maŋ act, kiritiyolu be act la le. Aduŋ kiritiyolu wolu acta luŋ wo luŋ, i be succeed la ka ɲiŋ bankoo buusi Adama Barrow la. Ntelu niŋ atelu niŋ Adama Barrow, m bee si naa duŋ ŋayiboo niŋ jooyaa niŋ masiiboo niŋ siidooyaa kono la, aniŋ buuteeri koleŋ, aniŋ bayiri koleŋ. Moo meŋ be taa exile, wo be siyaa la le. Ntelu bee be taa la exile le de. Bari ntelu la exile, alhamdulillahi de. Ntelu be bankoo le kaŋ, maanoo niŋ tuloo niŋ suboo, siisewo, juusoo, air conditiono, 24/7, wo buka baŋ jaŋ. Hani ntelu dunta exile jaŋ, fo niŋ n na moolu kiidee ye muta de. Bari wo koolaa, ntelu ka alhamdulillahi. Bari atelu mennu be siiriŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye bundaa soroŋ niŋ diaspora teema, soojaroolu ye bundaalu bee soroŋ. Allahu akbar. Wallahi, wo tumoo le m be a loŋ na ko tooɲaa tooɲaa yaariŋ tulunta m faŋ na le. A baata la i si hadaayi noo, because jii bondee buka koo noo. Meŋ be nemberi nemberi kaŋ, meŋ be nemberi nemberi kaŋ, a be naa kaŋ. Ali ŋa hakkiloo tu de. Gambiyankoolu, wuloo meŋ ye ali kiŋ 1994, a wuloo maŋ faa de. A wuloo fele, a wulita kotenke, a be ŋuraroo la. Ali wuloo kuŋo tee janniŋ wuloo be ali kiŋ na. Ali wuloo kuŋo tee janniŋ wuloo be ali kiŋ na. July 22nd, 1994, wulu tuuraa meŋ ye Gambia kiŋ, a wuloo wulita kotenke, a be ŋuraroo la. M be Mansaaloo le boyi kaŋ de. Moo doolu kana taa a fo n ko Yaya Jammeh le mu wuloo ti, hani de. M be Mandinka kaŋ Mansaaloo ko le boyi. Niŋ ite maŋ n na Mansaaloo kotoo loŋ, moolu ɲininkaa. I kana n na kumoo fabriquer jaŋ de. N ko, July 22nd, 1994, wuloo meŋ ye ɲiŋ bankoo kiŋ, a wuloo wulita, a be ŋuraroo la. N ka kumoo le fo ali ye, Gambiyankoolu. Niŋ ali maŋ wuli ŋa n buloolu duŋ ɲoo bulu, ŋa n na differenceolu landi aside, ŋa siyolu bondi aside, ŋa loo ŋa bankoo jiibee, ka a je ɲiŋ bankoo diŋolu be bataariŋ ne. Bataa meŋ be n kaŋ wo kaaɲanta, bataa maŋ ɲaŋ naa la laa la ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke, meŋ tambita m be meŋ kono. Kuu kiliŋ ne be n tankandiloo la, wo le mu ŋa n na differenceolu landi aside, m bee ŋa kafu ɲoo ma, ka naki ɲoo la, ka n na miiriyaalu. Niŋ n na kumoo ye moo wo moo dimi, waraŋ m be ite le ma de, m be soŋo le fo kaŋ. Waraŋ Gambia dindiŋolu, no time for Adama Barrow. Gambia diŋolu, ali ali buloo kafu ɲoo ma. Ite be political party wo party kono, ŋa political party wo la leadersolu fanaalu bee kumandi. Ali kana sii, ali ye a je Gambia be muru kaŋ soojari maraloo kono. Ali balafaa soto ɲiŋ bankoo diŋolu ye. Ɲiŋ bankoo diŋolu bataata de. Ɲiŋ bankoo diŋolu ye a kanu le. I ye ali kanu, atelu political ɲaatonkoolu. I maŋ i la feŋo siyaa ali ti, i maŋ i niyo siyaa ali ti, i maŋ i la semboo siyaa ali ti, i be kuwo bee ke kaŋ ali ne puru ali si fisamanteyaa soto noo ɲaameŋ. Waraŋ ali balafaa soto bankoo diŋolu ye, i kana duŋ soojari maraloo kono. Ali bo deeriŋ. Ali bo deeriŋ de. Aduŋ, niŋ ali maŋ bo deeriŋ, niŋ luŋ wo luŋ soojaroo le ɲiŋ bankoo taa, atelu political party ɲaatonkoolu, wo le ali bee be laa la Mile 2 le, i be ali bee arrest la le. Because i ye a loŋ atelu le foloo be ke la i la targetolu ti. Niŋ i ye Barrow la moolu bee arrest, i bi naa labaŋ na miŋ to, atelu political party ɲaatonkoolu, aniŋ ali la executiveolu, i be labaŋ na atelu fanaalu arrest la. After niŋ i ye Barrow la niŋ a la ministersolu arrest, i pareeta, the next be ke la politicianolu le ti. I be atelu foloo arrest la. Because jamaa be tara la wo coup d'État kono, wolu be a je kaŋ ne ko atelu politicianolu, atelu le ye a ke 2026, itelu ka ɲiŋ suboolu mennu domo, i ka patiilu mennu ke, i ka i doŋ mennu ke, i ka kodoo meŋ bumbayi, atelu le ye a ke wo kuntu te daa la. I be wo kamfaa bee jindi la atelu le kaŋ. Gambiyankoolu, niŋ ali sonta ali dunta soojari maraloo kono, billahi, ɲiŋ bankoo kaŋ moo meŋ be wudaa i la, haa? Bankoo be bitaa la le. Ali be a loŋ na Gambia saabisimaanoo ɲiŋ ne tilimbaliyaata. I be kuu siifaa laa la ali kaŋ. Billaahi, labaŋ Gambia faŋ siyo, a be koleyaa la i bulu le. Wala ali be siiriŋ meŋ lafita wo laa la bankudiŋolu kaŋ, mu kafundiŋ dantandiŋ, moo dantandiŋ. Wo le lafita ka bankoo dundi masiiboo kono. Muŋ ne ye a ke wo bankoo moolu te balafaa soto la i faŋ ye? Muŋ ne ye a ke wo bankoo moolu be soŋ na ŋa duŋ tilimbaliyaa kono, meŋ ye a loŋ ko siniŋ n diŋolu bi naa, n niyolu bi naa kasaara la? What is going on? Because bii, hani soojaroolu ye ɲiŋ bankoo taa, Adama Barrow diŋolu bee fele laariŋ America. I ye a je. Muŋ ne be naa ke la, Adama be muŋ ne ke la, niŋ i ye a muta fanaŋ, i be a bula la le, niŋ a meeta, niŋ a la dimbaa ye, niŋ a si tubaabu duu, wo ye taa sii banku koteŋolu kaŋ, i ye bankoo kodoo meŋ suuɲaa, i ye continuer, i ye tara a domo la. Bari ite meŋ ka n lamoyi, nte baadiŋo, ite baadiŋolu, wo lelu be tara la ɲiŋ koleyaa kono, wo lelu be tara la ŋayiboo kono, soojaroolu la intimidationoo, ka i provoke, ka kuwo kuu kuntaŋ bee le kaŋ jee, i te feŋ noo la jee, because military junta le naata. Because military junta niŋ a naata, luwaa meŋ mu luwaa ti foloo, bankoo la luwaa, itelu ka wo le moro moro foloo, i ye a ɲoro kunee kono, i ye a daa soroŋ. Kacap! Because itelu silaŋ decree doroŋ no. Decree, decree, decree. Luwaa kuu te jee de. Wala niŋ n be siiriŋ ɲaa baa la, n be naa duŋ kaŋ wo le kono la. Feŋ maŋ tara n dundi kaŋ a kono, fo ŋa moo meŋ laata a la, ŋa karitewo fayi a ye, puru a ye n bondi wo toorayaa kono. Niŋ wo naata a la kuŋ kiliŋ naa nafaa le foloo ka a nooma, ka ɲina bankoo la kuwo la, wala bankudiŋolu ɲanta miira la ɲiŋ kuwo miira la le. Ali ŋa hakkiloo tu de. Kuu be Gambia waliŋ kaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ de. Kuu le be ali waliŋ kaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ. Ali be duŋ kaŋ soojari maraloo le kono de, ali niŋ a teemoo maŋ jamfa. Ali kana a miira ECOWAS be siiriŋ Gambia de. Wallahi, luŋ wo luŋ, ɲiŋ ne be plan kaŋ ka ɲiŋ bankoo overthrow. Anduŋ, ketuŋ ketuŋ de saayaa booroo ti. Gambiyankoolu, kuu fula le be ke la, niŋ ali maŋ Adama Barrow stop, a kana loo taamoo la, soojaroolu be ɲiŋ bankoo taa la le. Ali te feŋ noo la wo to de. Niŋ ali lanfuta ɲiŋ bankoo la kuwo la, ali be naa duŋ na bulu kono, wo le be jawuyaa la ka tambi Adama Barrow la. Moolu be diyaamu la ali ye, n be continuer la ka diyaamu ali ye. Niŋ ali maŋ wuli ŋa n buloolu kafu ɲoo ma, political partiyolu ye diyaamoo daamuta, ali ye diyaamu ka make sure Adama Barrow kana loo siiɲaa sabanjaŋo la. Niŋ a loota ɲiŋ siiɲaa sabanjaŋo la, n be duŋ na military maraloo kono le. Soojari maraloo n be duŋ na a kono, aduŋ a victime foloolu be ke la muŋ ne ti, atelu political ɲaatonkoolu, atelu foloolu be ke la victime foloolu ti. Niŋ i ye Barrow arrest, i ye Barrow la ministersolu arrest, atelu soojari, atelu political party ɲaatonkoolu mennu be bankoo kaŋ, i be ali bee arrest la le. Aduŋ a victimoo bee be naa ke la UDP-nkoolu le ti. Niŋ 100 mu, 80, a bee be ke la UDP-nkoolu le ti. Wala ɲiŋ bankoo silaŋ is a right time. Ali ŋa diyaamu ɲoo ye, bankoo diŋolu ye wuli, ite be PDOIS baŋ, i be DOI baŋ, i be UDP baŋ, i be GDC baŋ, i be NRP baŋ, i be PDP baŋ, ite be parti wo parti le to, niŋ i maŋ tara parti fanaŋ to, bari ite mu Gambia diŋ le ti, i be bankoo kaŋ, i be bankoo ye banta la, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n buloolu duŋ ɲoo bulu, ŋa n na differenceolu landi aside, ŋa bankoo tankandi, ka bankoo tankandi masiiboo la, masiiboo. Wallahi, soojari maraloo wo mu bankoo ye masiiboo le ti. Adama Barrow niŋ a la barakantayaa niŋ a la fuuriyaa bee, billahi, ate le fitiyaata soojaroolu ti. Aduŋ n be ɲori kaŋ, n be taa kaŋ ɲaamiŋ, niŋ ali maŋ loo n be labaŋ na i bulu le wo. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali be duŋ na soojari maraloo kono le, Gambiyankoolu. Ali duŋ, ali buka ali faŋ bondi noo kuu to, fo niŋ moolu naata ali bondi jee. Ali be siiriŋ, kuwo meŋ ye a loŋ a be sooneyaariŋ baake, ali ye ali ɲaa kaasi a la. Niŋ a dimbaa malata, niŋ sooneyaa falinta a keta ali bulu dimbaa ti, ali kana moo blame, ali ali faŋo blame. Bari ali ɲaa be Adama Barrow la, ɲiŋ moo barakantaŋ, moo fuuriŋ, bankudiŋ kuruŋolu ye a muru, i ye a beŋ. I be a fo la a ye Barrow for 35 years, Barrow for 2036. Doolu be a fo la Barrow for 2030. Doolu be a fo la Barrow for 2026. Ɲinnu bee be Barrow push kaŋ ne because of i la selfish interest o. Ali ɲiŋ video jiibee ŋa meŋ ke naŋ n na audio santo. Ɲiŋ ne mu Niger ti, coup d'état meŋ keta jee. Président fene a niŋ a la ministre niŋ a la moolu bee be maaboriŋ. Because muŋ ne ye a ke Afrika kono la, Coup d'État silaŋ a daa yeleta le. Afrika bee be ke la soojari peresidaŋo le ti. Because muŋ ne mu, ɲiŋ moo greedy-riŋo le, ɲiŋ moo hanibentuŋo le. Mennu ye a loŋ ko i ye a muta ko bankoo mu itelu le faalu taa ti. Niŋ i siita i ye i baŋ wo le ne ko i te bo la jee. Aduŋ wo maŋ balandi, i ka tara siiriŋ i be kodoo baatarayaa tiɲaa la, i be moolu la ɲantoo tiɲaa la, i be aliyatiimoolu la naafuloo baatarayaa tiɲaa la, musoolu, widoolu la kodoo, i be a baatarayaa tiɲaa la, moolu mennu pensionta i la kodoolu, i faamaalu be alikiyaama, i ɲanta i la benefitoo meŋ soto la i diŋolu, i ye i baŋ, i be a kodoo bee baatarayaa tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ baatarayaa tiɲaaroo niŋ a siyaata bankoo kaŋ, ɲiŋ ne ye a ke soojaroolu ka bankoo taa. Gambiyankoolu, ali la kuwo a be nte silandiŋ baake. Ali be labaŋ na soojaroolu le bulu niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Aduŋ, a be naa ke la ali bulu masiiboo ti, meŋ ye a loŋ ali te ali faŋ bondi noo la jee. Ali be naa luusi la ali diŋ jamaa le la. Ali diŋ jamaa le be naa yeemaŋ na. Ali diŋ jamaa le be taa sii la exile, te muru la bankoo kaŋ. Because soojaroolu correct. Gambia soojaroo duŋ a uniform tiyo, maaɲoŋ moo tilimbaloo, i ɲaa be ɲiŋ bankundiŋ la, a moo ɲoŋ moo tilimbaloolu te keriŋ. Ali kana i taata i be dee la de, niŋ i ye ɲiŋ bankoo taa luŋ meŋ i be kuu ke la ali la. Billahi wallahi, ali be a miira la ko ɲini, ali niŋ i maŋ wuluu, ali niŋ i maŋ wuluu banku kiliŋ kaŋ. Ali be a loŋ na Gambia service maanoolu tilimbaliyaata. I be siiriŋ, i be deeriŋ. Ali la kuwo kamfaa meŋ be i la, ali maŋ a loŋ. Niŋ ali sonta i ye ɲiŋ bankoo taa luŋ wo luŋ i siita, i ko military junta. Billahi, Gambiyankoolu, ali be feŋ kumboo la meŋ te ɲaajiyo ti. Ali be moo je la a be kumboo la fo a ka yeloo bondi a ɲaa la. Ali be a loŋ na wo la Gambia service maanoolu, ɲiŋ ne le ŋaniyo sunkanta. M maŋ a bee fo de. Bari ali a jiibee, biriŋ TRRC naata, moolu ka loo, i ɲoŋ moolu mennu ye a loŋ i faŋ la koliilu, i ka doolu siŋolu kuntu, because of i siŋolu jaŋayaata, i te kuŋ na kaburoo kono. I ka moolu muta ka i kanatee, ka moolu sepu. Ɲiŋ bee keta ɲiŋ bankundiŋo le kaŋ. Wo le ye a ke Gambi, Afrika bee, niŋ ali be soojari ŋaniye sunkandiŋ je la, mennu ye a loŋ i ka sali bayi la, misilimeyaa, hani kaafiroo le fisiyaata i ti. M maŋ a bee fo de, bari Gambia soojaroolu, m maŋ a bee fo de, bari kuu siifaalu keta ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ 1994, fo ka naa bula 2016 na. Niŋ i ko misilimoolu le ye wo laa i ɲoŋ misilimoolu kaŋ, i te believe la. Wala niŋ a ye a tara ali be siiriŋ, ali ɲaa be a la wo kuu siifaa le be ali wolinkaŋ na. Ali bee be siiriŋ, moo bee ɲaa be kaasiriŋ. Haasidiyaa niŋ konnanteyaa niŋ siikuwo ye a tunnandi bankoo be joloŋ kaŋ dinkoo kono. Fanjawuyaa, fankonnanteyaa ye a tunnandi bankoo be joloŋ kaŋ dinkoo kono. Adama Barrow felenti less than 7 years. Bankoo dulaa bundaa bee le kasaarata. Bankoo naafuloo be baatarayaa tiɲaa la. A bee be puntuŋ pantaŋ na hakkoo kono la. I ye a muta ko i ka i puntuŋ pantaŋ halaaloo le kono. Bari wo bankoo diŋolu la feŋo, i maŋ keeyaa ka i la feŋolu fanaalu protect. Kuu be Gambiyankoolu ali wolinkaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ. Barrow de niŋ a loota 2026, a be kaɲe la le, soojaroolu be labaŋ na ɲiŋ bankoo taa la. Aduŋ soojaroolu niŋ wolu ye ɲiŋ bankoo taa, i be buutee siifaa ke la ali la, i be bayi siifaa ke la ali la, i be soroŋ siifaa ke la ali la, i be joŋyaa julu siifaa bula la ali kaŋ la, i be ali kaŋ sabaa la le, fo doolu kankoro kontiŋ ka tee. Tac! Ali be a loŋ na wo la Gambia service maanoolu, billahi, Afrika kono la, niŋ a naata ŋaniye jawuyaa la, aniŋ tilimbaliyaa, Afrika kono m maŋ a miira feŋ ye sii, m maŋ a bee fo de, a moo kuruŋ ne, m be ate le ma. Niŋ n na kumoo ye moo wo moo dimi, m be ite le ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Biriŋ kaatuŋ fo koyina, baa karafuloo bee la, dindiŋ keebaa, musakafu keema, ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ali ye Ka naa diyaamu bankoo diŋolu ye bii jumaluŋo la, July karoo a tili 28, Amerika bankoo kaŋ talaŋ 6, a tambita miniti 26 samandaa la, puru ka naa ka diyaamu bankoo diŋolu ye, ka ɲoo so hakkiloo la, aniŋ m be muŋ ne ke noo la n na bankoo, ɲaa be meŋ na ke kaŋ banku koteŋolu kaŋ puru Gambia be tanka noo la ɲaameŋ. No time for Adama Barrow, ɲiŋ mu kuu le ti Gambiyankoo bee ɲanta hakkilitoo ke la baake, ka make sure Gambia diŋolu ye wuli ka parendiroo ke, ka a je ko Adama Barrow kana tambi ɲiŋ mandaa fula la, because m be silandiŋ meŋ na, niŋ m maŋ hakkiloo ti, m be muru la soojari maraloo le kono koteke, aduŋ soojari maraloo be ke la masiiboo le ti Gambia diŋolu ye. Ali ye a je le tili fula kooma, Niger, n fele ŋa video kii, soojaroolu fele ye bankoo taa, ali ye a je le sibiliyaŋolu be bori kaŋ, they run for their life. A felendi silaŋ, mennu be bankoo taa la, niŋ Ala maŋ naa n deemaa, wolu i deemaa, a be naa ke la meŋ ti, a be ke la toorayaa baa le ti wo bankoo diŋolu ye. Wala niŋ i ye a je m be loo kaŋ no time for Barrow, sanji 22 ntelu be soojari maraloo le kono. A buutee le mu, a soroŋ, a bayi, a faa. Wala niŋ Ala ye a ke, Ala naata m bondi wo kono la, ŋa moo sindi meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo moolu laahidi, ka a je ko ɲiŋ bankoo kanata le silaŋ fereŋ, ɲiŋ bankoo nene te duŋ na toorayaa kono. Niŋ wo naata sii, a ye a miira ko Gambia bee, ate le baa futuuta Gambia bee ti. A be Gambiyankoolu ɲori kaŋ dimbaa kono. Dimbaa meŋ ye a loŋ m bota jee, m bota ɲaa, m booɲaa jee koleyaata baake. Ala la deemaaroo, n'o te aniŋ moolu la maakoyoo, n'o te a si koleyaa baake puru ŋa bo a kono. Waraŋ niŋ a ye a tara m bota wo kono la, moolu be siiriŋ Adama Barrow bala. I be Adama Barrow sukusuku la, i ka a fo a ye ko kana foɲo loo siiɲaa sabanjaŋo la. Doolu be a fo la a ye loo siiɲaa naaninjaŋo la. Ɲiŋ bankoo de, ali si ali hakkiloo tu baake. Niŋ ali maŋ i loo ŋa ke luwakilaa ti, m be labaŋ na soojaroolu le buloo kono. Aduŋ ali bee ye a loŋ ne soojaroolu, hani ŋa tara Adama Barrow bulu, wo le fisiyaata ŋa tara soojaroolu bulu. Bari soojaroolu niŋ wolu naata, wolu niŋ i la degree le ka naa, wo le mu by and force. Ali la ɲiŋ WhatsApp groupoolu meŋ samandaa wulaa la moo bee be diyaamu la jee, i be wo WhatsApp groupoolu le faŋolu foloo soroŋ na kacap. I be ali la political partyolu banda. Moo te diyaamu la, moo te feŋ fo la. Niŋ i ye agency i ye i buutee, niŋ i ye agency i ye i soroŋ, niŋ i ye agency i ye i bayi, niŋ i ye agency i ye i faa, diyaa kuyaa i be ali bee dendi la le kacap. Ali te feŋ noo la jee. Wala niŋ a ye a tara n faŋolu ɲaa be a la, moo le lafita n dundi la wo kono, moo meŋ ye a loŋ ko nte le ŋa n fisamanteyaa dii a la. Wala ɲiŋ moo fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko i moo barakantamaalu be siiriŋ, i te kumba muu la, i te tenteŋ muu la. I be Adama Barrow sukusuku kaŋ ka a fo a ye ko kana bankoo bula, sii ye continuer ɲiŋ bankoo mara. I ye Gambia je, ali ye a miira ko fo ECOWAS le ye a ke, Gambia soojaroolu te coup d'État ke noo la. Billahi, m be n faŋ ne neenee kaŋ. Nigeria soojaroolu be Gambia le ka Sir Dawda Kairaba Jawara kanta. Si Yaya Jammeh ye a coup d'État. Niger meŋ ye a loŋ ko kunuŋ ko, kunuŋ ko coup d'État keta Niger. Amerikanoolu la base be jee le. I la soojaroolu be Niger. France soojaroolu be jee. Bari wo duŋ ye a ke le baŋ, biriŋ soojaroolu pareeta, i maŋ coup d'État ke baŋ? I fele président wo muta. Ɲiŋ ali la ɲiŋ toolee kono futubaa be siiriŋ State House kono la. A be a ɲaa kuloo wata, wata, wata la ko moo meŋ ye a loŋ ko i suŋo muta juma sali dulaa. Ali be siiriŋ, a be ali dundi la soojari maraloo kono la, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Wo le ye a ke Barrow, no time for Barrow, ɲiŋ ne mu ka naa ka Gambia tankandi, ka Gambia diŋolu la niyo niŋ i la property niŋ i la ɲantoo tankandi, puru Adama Barrow kana dundi masiibo maraloo kono la.